mis niños y niñas, ¿cómo están el día de hoy? Espero que estén súper bien. Empezamos nuestra semana con la bendición de Dios y vamos a saludarnos con la canción Buenos días. Ya sale el sol, buenos días, la noche ya acabó. Ya sale el sol, buenos días, el día comenzó. Cantaré y bailaré contigo esta canción. Dibujaré y pintaré un mundo de color. Ahora vamos a rezarle a Papito Dios, el que nos cuida y nos protege todos los días. Levantamos nuestra manito derecha arriba, que vamos a rezar. Nos persignamos en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Cerramos nuestros ojitos y decimos: Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día y perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en tentación y líbranos de todo mal. Amén. En nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Ahora, mis niños, vamos a cantar la canción Yo tengo un amigo que me ama. ¿Y quién es? Jesús. Vamos. Yo tengo un amigo que me ama, me ama, me ama. Yo tengo un amigo que me ama, su nombre es Jesús. Que me ama, que me ama, que me ama con su tierno amor. Que me ama, que me ama, que me ama con su tierno amor. Continuamos y ahora vamos a ver qué día es hoy con la canción Los días de la semana. ¡Vamos! Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Los días de la semana, 7 días son. Llámese los 7 días, los puedo cantar. 7 días. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Los 7 días. ¡Hurra! Mis niños, si ayer hemos estado domingo 22, hoy estamos iniciando la semana. ¿Qué día es? Nos levantamos muy temprano. Muy bien. Lunes 23 de agosto del año 2021. Y así empezamos nuestras clases virtuales en el área de comunicación. Ahora mis niños van a ver el siguiente video de la canción. Atentos. Vamos a revolver el cajón de las vocales y a encontrar palabras de comienzos similares. Yo encontré una A que es comienzo de amigo. Amigo. Necesito más, las voy a buscar contigo. Avión. Yo encontré una E que es comienzo de elefante. Necesito más, quien lo sepa que lo cante. Escobilla. Yo encontré una I que es comienzo de Inés. Very well. Necesito más, ayúdame esta vez. I. Iglesia.
con la que comienza hola. Necesito más, si lo sabes, dilo ahora. Oh, oh, oh. Oveja. Yo encontré una U con la que comienza uva, pero no sé más, necesito de tu ayuda. Muy bien, mis niños, ¿les gustó el video? ¿De qué trató? De las vocales. Muy bien. Entonces, nuestro tema el día de hoy es sonidos iniciales y finales. Empezamos con el sonido inicial. El sonido inicial con vocales es el sonido de la primera letra de una palabra. Por ejemplo, tenemos la primera imagen con su palabra ala. ¿Cuál es su sonido inicial? La vocal A. Tenemos una ardilla. ¿Cuál es el sonido inicial? La vocal A. Ardilla. Sonido inicial, vocal A. Ahora tenemos la siguiente imagen, enano. ¿Cuál es su sonido inicial? La vocal E. Espejo. Espejo. ¿Cuál es su sonido inicial? La vocal E. Sonido inicial, vocal E. Seguimos. Tenemos un imán. ¿Cuál es su sonido inicial? La vocal I. Seguimos. Isla. Isla. ¿Cuál es su sonido inicial? La vocal I. Continuamos y tenemos una oreja. ¿Cuál es su sonido inicial de oreja? La vocal O. La primera. Muy bien. Continuamos. Tenemos unos ojos. Ojos. ¿Cuál es su sonido inicial? La vocal O. Sonido inicial O. Y por último tenemos una uva. Uva. ¿Cuál es su sonido inicial? La primera letra. Muy bien. Seguimos. Urraca. ¿Cuál es su sonido inicial de la palabra urraca? Muy bien. La vocal U. Excelente. Ahora, mis niños, vamos a ver el sonido final con vocales. Es el sonido de la última letra de la palabra. Por ejemplo, tenemos un animalito, se llama águila. ¿Cuál es su sonido final? A, la vocal A. Seguimos con la siguiente imagen. Este es un tomate. Tomate. ¿Cuál es su sonido final? La vocal E. Muy bien.
Arriba tenemos una fruta, kiwi. ¿Cuál es su sonido final? La vocal I. Miren, tenemos un globo. ¿Con qué sonido final termina? Con la vocal O. Muy bien, O. Y por último tenemos un iglú. ¿Cuál es su sonido final? La vocal U. Muy bien. Vamos a ver otros ejemplos. ¿Cuál es el sonido final de una palabra? Vamos a averiguarlo. Estas lindas amiguitas estaban buscando agua y cuando la vieron comenzaron a gritar ¡Agua! ¿Cuál fue la vocal que más escuchaste? Agua, Muy bien, fue la vocal A, correcto. Estos tiernos amiguitos salieron en busca de bambú y cuando lo encontraron gritaron ¡Bambú! ¿Cuál fue la vocal que más escuchaste? Bambú, Correcto, fue la vocal U. ¡Excelente! Vieron que cada vez se nos hace más fácil encontrar el sonido final de cada palabra. Ahora debo contarles que a las siguientes palabras les falta la última letra. ¿Vamos a descubrir cuál es? Vamos a descubrir qué vocal falta al final de cada palabra. Comenzamos por la jirafa. Jirafa. Muy bien, le falta la vocal A. Ahora vamos a ver qué vocal le falta a la palabra auto. Auto. Bien, es la vocal O. Ahora vamos a ver qué vocal le falta a la palabra iglú. Iglú. Muy bien, la vocal U. Y finalmente vamos a ver qué vocal le falta a la palabra tomate. Tomate. Muy bien, es la vocal E. Seguimos, mis niños, y ahora vamos a ver el siguiente tema. Conociendo las rimas. Las rimas, mis niños, son palabras que riman cuando terminan con un mismo sonido. Vamos a ver ejemplos. Ana, la araña, cena en su telaraña. ¿Quiénes riman? Araña y telaraña. La gallinita Cleopatra pone huevos levantando la pata. ¿Quiénes riman? La gallinita y la pata. Ahora sí, mis niños, van a trabajar su ficha del libro de comunicación, página 48 y 49, y de razonamiento verbal, página 9 y 10. Y en el área de comunicación también van a trabajar la página 50. Y ahora sí, mis niños, me despido con un fuerte abrazo y un beso a la distancia. Cantamos la canción Hasta mañana, hasta mañana.
Este día terminó, levanto mi mano, muevo la mano y con ella digo adiós. Chao, chao.